C'est une histoire de sorcier très bête et méchant qui jette des sorts maléfiques sur tous les vivants. Mais Jacob et Maurizio déjouent leur plan malgré le pouvoir magique, pouvoir géant de la Wunsch, potion magique, catastrophique. Wunsch, potion magique, mort de panique. Wunsch, potion magique, catastrophique. Wunsch, potion magique, mort de panique. C'est une histoire de sorcier très bête et méchant. Wunsch, potion magique, catastrophique. Wunsch, potion magique, mort de panique. Oh, Maurizio, oh, tu es un chat vraiment splendide. Oui, continue. Oui. Et je t'ai apporté un cadeau très spécial. Ouais, un crâne au beurre de cacahuète avec glaçage au thon. Oh, Maurizio, même en plein soleil, ton pelage a des couleurs magnifiques. Non, non, cher neveu, voilà ce que j'appelle magnifique, moi. Ne regarde pas, tu serais changé en pierre. Admets-le donc, bubonique, c'est un véritable chef-d'œuvre. Et tu as tout à fait raison, Tati. Mais il manque un petit accessoire. Pauvre ignare. Oh, non, mais ils sont Oh non, il va donc se mettre tes poils chez toi. Ne me touche pas ou je te transforme sur le champ lavé, neveu. Tu n'oserais pas. Oh, tu crois ça? On me souffle la vedette et on m'abandonne. Tant pis, je trouverai d'autres heureux admirateurs. Et mon pelage superbe est l'héritage d'une lignée irréprochable dans cet aristocrate qui remonte. Je sais, merci, qui remonte à la Renaissance. Et j'ajouterai, Jacob, que mon pelage n'est pas seulement splendide, il est aussi très utile. Regarde-moi charmer un admirateur sans défense. Ah. Miaou, miaou. Oh, waouh! Ce que t'es beau, mon gros fa! Oh, c'est vraiment toi le meilleur, Maurizio! Tu mérites une friandise exceptionnelle aujourd'hui. Chris, j'ai un cadeau pour toi. Les reptiles étaient en promotion au magasin, et comme je savais que tu voulais un animal... Génial! Un caméléon! Oh, merci, papa. J'ai jamais vu de couleur aussi chouette. Alors, Mo, tu t'es fait doubler par un lézard au rabais? D'accord, j'adore les couleurs de ta nouvelle coiffure. Tu veux bien rentrer chez toi et me laisser manger tranquillement maintenant? Mais avec joie, cher neveu, je refuse de passer une minute de plus dans ce dépotoir répugnant. Oh, monsieur Maledictus, Magog, c'est toujours un plaisir. J'aimerais pouvoir en dire autant. Écoutez, quoi qu'on ait fait, tout est de sa faute. Ma faute? Mais c'est toi qui passes ton Ça temps. suffit. Je ne m'intéresse pas à ce que vous avez fait, mais plutôt à ce que vous n'avez toujours pas fait. Comme jeter des sorts à cette ville, par exemple. Vous êtes une honte pour notre prestigieuse profession. Je ne tolérerai pas une minute de plus une telle incompétence. Votre malveillance, permettez-moi de vous expliquer que... Il n'en est pas question. Je vous ordonne d'accabler cette ville d'un sort sinistre et scélérat immédiatement. Et vous resterez des navets jusqu'à ce que vous ayez une idée de ça. Ouais, monsieur Magog. Monsieur Maledictus Maggot, je vous l'ai déjà dit. Mes cheveux, les couleurs sont dans le désordre. Alors, le rouge près du vert et l'orange entre le bleu lavande et le marron. Mais enfin, Tati, on est des navets.
Et tu te préoccupes encore de ce désastre criard que tu appelles une coiffure? Criard? Ce n'est pas parce que tu es un vieux schnock terne et fadasse que tu dois insulter ma splendide chevelure. Fadasse? Ah non, mais... Ah tiens, tu veux que je te dise, Tati, tu viens de me donner une idée géniale. Et si on faisait disparaître toutes les couleurs de la ville? Réfléchis, Mégalopolis tout en noir et blanc, avec un peu de gris, plus de beauté, plus d'énergie, il n'y aura plus que de la tristesse d'un bout à l'autre de la ville. Ce serait fantastiquement déprimant. Plus de couleurs? Mais c'est impossible, Véronique. Ma beauté a besoin de couleurs. Tati, tu sais aussi bien que moi que les sorts ne fonctionnent qu'à l'extérieur. Si tu restes à l'intérieur du laboratoire, tu ne risques rien du tout. Tu seras même la seule femme en couleur de toute la ville. Tu te rends compte, ta beauté radieuse fera pâlir toutes les autres. C'est vrai que je pourrais en tirer un certain avantage. Bon, je suis d'accord. Par le pouvoir imposant du grand feu souterrain, prouve que ces éléments sont un seul parchemin. Montre ta force de fer, formule de nuit, par les flammes et la lumière, joins ce qui est détruit. Attention, c'est parti! Une photo en noir et blanc. Un appareil photo en noir et blanc. Un dessin au fusain. Un téléviseur des années 50. La première bobine de Casablanca. Et voici l'ingrédient final, un smoking de location. En rouge potion magique, réalise pour nous ce vœu maléfique. Cette ville est un monde multicolore. De vert, de bleu, de rouge et d'or. Que ce brouillard les réduise à néant. Et change tout en noir et blanc. Blanc et noir ont tout changé. Néant réduisent les brouillards secrets. D'or et rouge, de bleu, de vert, de multicolore, monde ville sainte. Aïe, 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 aïe. Le coucou est remonté. Et d'ici 7 heures, Le sort deviendra permanent. ça fonctionne. Et tout ça grâce à myself. Oui, Tati. Bientôt tout sera en noir et blanc dans cette ville. Et c'est grâce à toi. Tu te rends compte? Il préfère ce vulgaire caméléon à mon charme coloré. Ce gamin n'a aucun sens de l'esthétique. Ça me paraît clair. Belle demoiselle, je vous souhaite le bonjour. La pauvre créature, elle est déjà folle de moi, Jacob. Mais qu'est-ce qui se... Jacob, regarde! Nom d'un épouvantail, je n'ai jamais rien vu de pareil. C'est encore un coup de nos maîtres. Ils ont jeté un nouveau sort, j'en suis sûr. Oui, on dirait bien. Il faut aller voir si le reste de la ville a été touché. Merci du coup de patte, Jacob. Oh, de rien. Ouf. Un de ces jours, tu pourrais me porter pour changer. Ou alors, tu pourrais te mettre au régime. Franchement, Tati, tu devrais venir me rejoindre. La vue est magnifique. Pas question, neveu chéri. Oh, si je ne reste que quelques secondes, je ne crains rien. Admirez le travail, mesdames. Tu m'as piégé. Jamais. Oh non, jamais je ne piégerai ma Tati préférée. Oh, si tu l'as fait, c'est écrit sur ta figure de traître. Tu devrais me remercier, Tati. Tu es beaucoup mieux comme ça. Non, nos herbes.
y a donc une justice en ce monde. Il me reste une chance. Heureusement, vous êtes toujours intact. Et maintenant, le reste de mon corps de déesse. Oh non! C'est pareil de ce côté de la ville, Jacob. Je crois qu'on peut dire sans se tromper qu'un sort a été jeté. Mais pourquoi nous, on a été épargnés? Cette question n'est plus d'actualité. Mes couleurs! Je suis un chat, tout ce qu'il y a de banal. Calme-toi, Mo, ce n'est pas si grave que ça. C'est facile à dire pour toi, t'as toujours été noir et triste. Mais moi, maintenant, je ressemble à n'importe quel chat de gouttière, alors que je descends d'une longue lignée de magnifiques félins aristocratiques. Crois-moi sur parole, Mo, je te promets que tu n'as rien d'un chat ordinaire. Je vais mourir. Non, arrête un peu, Maurizio. Secoue-toi, il faut qu'on déjoue ce sort. Et il ne nous reste plus que 4 heures. Je ne suis pas Maurizio. Maurizio, lui, était plein de grâce et de noblesse. Et moi, je ne suis qu'un zéro. Écoute-moi bien, Maurizio. Continue sans moi, Jacob. Je ne ferai que te ralentir. Comment ça, me ralentir? Mais enfin, sans toi, je ne serais qu'un corbeau quelconque avec 2 ailes pleines d'arthrose. Et tu sais pourquoi? Parce que tu es un chat débordant de noblesse. Du plutôt débordant de noir et blanc. Je crois qu'on n'a pas le choix, il faut aller voir Antinoé. Elle nous donnera une énigme qui inversera le sort. Ah ouais, mais promets-moi que tu ne me laisseras pas m'approcher des miroirs, ça me déprimerait trop. C'est promis. On y va. Oui. Aïe. Et dans 3 heures, le sort sera permanent. Je ne me suis jamais senti aussi bien. Mais qu'est-ce que... Hé, Tirania! Mais qu'est-ce que tu fabriques encore? Je prépare ma potion restauratrice de couleurs, cher neveu. Je n'ai plus que quelques détails à revoir. Je te l'ai déjà dit, Tati. On ne peut pas arrêter le sort pour une seule personne. Je ne suis plus maintenant que le reflet triste et incolore de moi-même. Je ne peux plus revendiquer le titre de reine des animaux. Mon regard a perdu sa flamme. Personne n'oserait voir en moi un cochon alors que je suis aussi peu rouge. Mais si, vous êtes toujours les mêmes. Comme je le dis souvent, la vraie nature des gens n'a rien à voir avec leur aspect extérieur. Vous savez encore pousser des rugissements, non? Et vous savez toujours baver et grogner, pas vrai? C'est beaucoup mieux. Sortez et essayez donc d'aller arranger les choses. Maurizio, c'est nous qui sommes censés arranger les choses. Eh ben alors, qu'est-ce qu'on attend pour y aller? Une énigme, bien sûr. Voyons un peu. Une énigme qui puisse rendre ses couleurs à Mégalopolis. Ah, ça y est. Antinoé, qu'est-ce que tu attends pour nous en faire part? Si vous insistez. L'eau, le soleil et le ciel sont très faciles à distinguer. Ravivez donc une couleur naturelle. Les autres reviendront dans la foulée. Ça devrait faire l'affaire. Oh, il serait temps que j'investisse dans un ascenseur. Raviver une couleur naturelle. Une couleur naturelle. Et Jacob, plus que 2 heures et le sort sera permanent. Je sais. Une petite seconde. Comment peut-on obtenir
J'ai trouvé, Maurizio. Qu'est-ce qu'il y a de plus naturel que de rougir? Jacob, je crois que je comprends où tu veux en venir. Et grâce à mon charme, je peux faire rougir n'importe qui. Oh, admire la classe, Jacob. Oh, accordez-moi les bonheurs, gentes demoiselles, de me délecter un instant de la clarté de vos yeux qui scintillent comme les étoiles les plus... Oh, elle ne serait jamais partie si j'étais encore en couleur. Non, tu ne vas pas recommencer, Maurizio. On a une ville à sauver. À mon tour d'essayer de la faire rougir. J'ai attendu si longtemps ce moment pour un si doux chant. Vos trios gagnez mon cœur, vous êtes si belle, ma soeur, et je le chante avec vigueur. Jacob, et je crois que ça marche. Prépare-toi, elle va rougir, mon vénard. Ah, tu parles d'une admiratrice. Tout ce qu'elle sait faire, c'est rougir en noir et blanc. On dirait que cette oiselle a vraiment le béguin pour toi. Je vais citer une grande phrase de tes ancêtres. Replions-nous. Oh, satané rhumatisme. Vous seriez très déçus. Oh, j'ai des habitudes détestables. Je ne me brosse pas les dents après les repas. Je ne prends jamais de bain. Je ne mange le bras couvert. Jacob, attends-moi. Va-t'en, espèce de créature infâme! Question, mon neveu adoré. Je ne quitterai ce laboratoire que quand j'aurai trouvé la potion qui résiste à ton brouillard de malheur. Non! Ah, ce monde me paraît d'un sinistre tout à coup. Tu peux sortir, ta chérie est partie. Ce n'est pas ma chérie. Bon, combien de temps on a encore perdu avec cette sombre histoire? Il ne nous reste plus qu'une heure. Parfait, on a tout le temps. Salut papa. Alors, et ta réunion? Eh bien, pour tout dire, mon affiche colorée n'a pas vraiment produit l'effet que j'espérais. Qui a le ballon? Oh, j'en sais rien. J'ai du mal à distinguer les deux équipes, elles ont les mêmes maillots. On fait moins le fier maintenant, hein, monsieur le pot de peinture? Dis, mon petit Maurizio, on pourrait peut-être réussir à raviver l'une des couleurs de ce caméléon? Je crois que je le préfère franchement comme ça. Allons, c'est toute la ville qui est en jeu, Maurizio. Tu sais ce que je pense? On dit que la couleur d'un caméléon reflète toujours son humeur. On n'a qu'à trouver l'humeur adéquate. Tu crois? Ouais, on va commencer par le rendre joyeux. Fais comme moi. La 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 la. La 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 la. Je vais essayer une bonne vieille chute. Ça marche toujours à la télé. Public difficile. Essayons la tristesse. Roméo, Roméo, où es-tu, mon Roméo? Peut-être qu'une bonne dose de colère ferait l'affaire. Essaie, mais vite! Il ne reste plus que 5 minutes avant que le sort devienne permanent. Alors, tu fais moins le malin sans tes couleurs, hein? Hein? Pas vrai? Alors, hein? Hein? Tu n'es qu'un lézard sans aucune classe. Pas brillant, moche. Jacob, je crois que ça marche. Je crois plutôt qu'on est mal parti. Mo, qu'est-ce que tu fabriques? J'en ai assez de ces histoires d'humeur. Là, on va le rincer. Ça fera peut-être partir le noir. Reviens ici. Enfin, je sais pas si ça va faire partir le noir, mais ça le fait partir lui. Mo, oh, regarde. Génial. Oh, joli. Ouais. Oh, tu vas bien me trouver un parapluie? On
sort n'a pas été rompu en 7 heures, c'est gagné. Oh, mais tu ferais mieux de t'habituer au noir et blanc. Comment puis-je affronter la vie si je ne suis qu'une fade caricature de moi-même? Non! Mais... Oh, yeah! J'ai réussi! Mes superbes couleurs, elles sont vraiment revenues! Quelle élégance! Quel brio! Tu n'es pas la seule à avoir retrouvé tes couleurs, espèce de chiffonnet. On a échoué une fois de plus. Maggot va nous incendier. Et alors? Tout ce qui compte, c'est que j'ai retrouvé ma classe naturelle. Tiens donc. Je constate qu'une fois de plus, tous les efforts qui ont été fournis par vos cerveaux lamentablement embrumés vous ont mené droit à l'échec. Oui, pendant un moment, nous avons bien cru réussir, mais heureusement, tout est bien qui finit bien. Je suis sûr que cette opinion déconcertante ne restera pas la vôtre très longtemps. Mais pour l'instant, préparez-vous à assumer les conséquences de votre incurable incompétence. Monsieur Maggot, je vous assure que j'ai vraiment essayé. Mais c'est elle qui a tout fait rater. Oh, et c'est de voir le bon côté des choses, Tati. Tu es enfin bariolée de couleurs splendides. Pour les abeilles, tu veux dire? Oh non, pas tu sais, Maurizio, si Caméléon t'imite, c'est qu'il te trouve beau. Souris, Jacob. Quelqu'un finira bien par te trouver beau un jour, toi aussi. Oh zut. Je ne pensais pas que ce jour arriverait aussi rapidement. Que j'aime les couleurs de l'amour. Au secours! Oh, mais non, franchement, mademoiselle, je suis bien trop âgé pour